الله تبارك وتعالى. بسم الله الرحمن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة الفاتحة. Al-Fatiha sora ɲa ni. Al-Fatiha butundana, butundana, raqqe ŋuɲindana, joppandana, kusu Al-Fatiha wureni kuɲa. An ga na mugu i ga na ti yexunŋa, o n daga Al-Fatiha n xara. Al-Fatiha ke wureni joppa di ɲaxu, joppa di laqqe ɲa ni. Yexunŋa butini ti raqqe be. Ma ke fe ba. Yexunŋa joppeni ti raqqe be. Yexun laqqe nga ŋuɲini si noqu be. Iyo. Al-Fatiha sora ɲa ni, Allah subhanahu azza wa jalla da kini muslimon baane, a ma kini sere su. Anta Tawreta, anta Linjili, anta Zabur, ana Qur'an baane. O ga na tantano ŋa, yogo ra i ti nan da ŋa Suratul Baqara i no ŋa ba. Baqara ntano, xa Baqara mayno. Baqara ntano, Baqara mayno. An ga na Tawreta ŋutu nde sumanda ma koyini xa yere. An ga na Tawreta ŋutu sora xor fana ke, la Genèse. La Genèse, a français xanne ŋa wureni Al-Baqara. An famu? Idan, amen ton, a tono xameno. Sora gabe Qur'an, a yimmenta, Tawreta a yimmenta lo Linjil. Lakin, a mayno. Xa Al-Fatiha a yimmentano, a mentano. لماذا؟ لأن الفاتحة a ya no xo جوهر رسالة القرآن. Qur'ani ke yimme muma, muma, muma farina ku be ga no xo ŋa. Kamanen da su kafme na furu yaxin kafme ayu no xo ŋa. Nanti muslimen ni ko an callu waxati su. Qur'an ke digame su ga no xo ŋa. من عبادات وأخلاق ويعني توحيد. A su xulasa ŋa Suratu Al-Fatiha na xo ke. Ken ɲa ni ga ti n da ŋa السبع المثاني. السبع. Ayu ku ɲeri. Parce que ayu ɲeri ya no. المثاني, ayu ɲeri be, i ga yillene digamu be ni sugu konŋi Qur'ane ni ko ta fillandi. ولهذا tuwano ɲogoni, ni kitab muma ŋalle final Fatiha bane ya kama. Muhammad Abdu, al kitab muma ɲa walla fi Suratul Fatiha bane kama. Ken gabe, tuwano ko an ga ɲeni ga, kitab muma ŋalle fi Suratul Fatiha bane kama. An ga na kun kitab ndambu wutu bane, awreniya, i nda harfe su wutu sora ke noxo ma, a xotte su wutu sora ke noxo. I da ga na daga yile Qur'an ke noxo, i ga na ɲi dugutana ken yile yayi. Presque sora yi men toxo Qur'an noxo i ga torone. Kalimatu alhamd. Masalan, Allah tigande ke be ga da alifen do lamu la yere. Tigande ke lillahi, Allah ya fo. Ke bane yimme bane. O ga na ke wutu nan ton daga ke yile Qur'an noxo ŋa. Tigandu ku gari Qur'an noxo ŋa moxo be subhana azza wa jalla. O nda i jaga o ga na ɲi dugutana, ken bire na tana o da babu muma safa. O da babu mo. Parce que waxati ɲogo na Allah mo ga فسبح بحمد ربك. Muhammad, subhanallah, ko ŋi بحمد ربك. ما معنى هذا؟ Ke diga mi wuro. Subhanallah, ko ŋi no kuɲo ga na سبح باسم ربك. باسم ربك. No kuɲo ga na بحمد ربك. Ma ken pe ba. No kuɲo ga na sora muma mbutu da battenga. الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده. An ma faham. Jaxa ke xotte bane. A bane bahsu ndenga. An ga na a wutu, Allah ya babu man cefana ulumul Qur'an ŋa, ke xotte bane kamma. An ga na ɲi dugutana sora ke kundunga. Rabbil alamin ar-rububiyya. Kamana gankaxu. Kamana gankaxu. Taw xana diga mi ke famuwa. Kamane soni kan xanne a wureni fonguma xuɲa. An famu? Kamane soni kan xanne a wureni fonguma xu. An famu? Yo, koni ke kaman, ke fare kaman no ko. Ma ke fe. Wala, kam i ga na ti fo, yani, katiya, ken katiya, kamane gankaxu nda wureni a yamare fone. Idan kamane gankaxu soni kan xanne an ga na mugu. O ga simmano ko waxati ɲogoni digame ya na ga do la diga duro ɲanta i soni kan xanne no xay xannun tanan suro ko ŋa. La seigneurialité français xanne ŋa. Kenniya, fongumaxu, kamane maray gan, maray tunkaxu. Si Allah maxan kuto xoro filiyano. A danga su ti ku maxan kuto xoro filiya. Iban, xalas. Sujuda da, wurko da, sumiya da, salla da, jakka da. Ku maxan kuto xoro filiya. Bane gana boni ya ta kamane ganka a filin tuna bona. Ta'ala Allah. Ta'ala Allah. An ga da wori gana ti sere sura fofo da duna nan soronga batta. Har Qur'ani ke yimme gana ɲa a bonondini nanti bati fofo ana bonondini do kumpini fili. Ar-rububiyya wal uluhiyya. Wala la? Ar-rububiyya wurena manne. Aya fonu foncu. Kamani gan kaw. Ko fon kam. Man rabbu samawati wal ard? Ha? Qul man rabbu samawati wal ard? Qulillah. Qulillah. Ijabi, iran tan jabi. Qulillah. Amma ragana do, waxati no kunyo ganati. Hada khalqullah. Fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. Allah ke ngar fumbe taga fayde. Awa, kuturun qabe hagi xibarun ko ngar fumbe taga xad koyna. Awreniya, fonta sere maxa, fonta jinne maxa, fonta malaika ni maxa. Ar-rububiyya. Idan an ga na ke xa wutu, na misale ɲa ko ŋa da, nanti sura ki ga ta nan sab'ul mathani, do mal mathani wala yille yillana ɲa. Haqiqatan al mathani, awreni yille yillana. Digame be, a na famu, ga yille yille ne do fo ko nginte. Qur'ani ke Allah tabaraka wa taala ga xilla sab'ul mathani, a na xilli do a ga al mathani, a ga xilli do mathani do fumbe, a na xilli do mathani nanti digamu ɲa no kunyo gonate, wa kadhalika nusarrifu al ayati. Kem mo nusarrifu al ayati, wono fasarni kam mo. Wona kawa fini kongi moxoni mbakka bakka me wure kundu ɲayi. Li qawmin yaqilun. Aw li qawmin yuqinun. Ha? An na fam. Nusarrifu awreni wona sarfu an ga na mugu luga nga bane, arabun xannen noxo nga, a na xotte misale nga, na a kongi moxoni mbe mbogu me wure. Dhahaba, ado yadhhabu, ado idhhab. Xotte bane ke yani. الذهاب، wala suma gir ke. Bon, xa an ga na ɲa dhahaba na ɲa fi'lu madi ŋa, an ga na ɲa yadhhabu na ɲa fi'lu mudari ŋa, an ga na ɲa idhhab na ɲa fi'lu amr. O ti ke da ŋa manne ya, ke ni kampanna, at-tasrif. On ke xili sarfu ɲa. Selli Allah ga na to da ŋa, a ga na digame ko sorano ko, a na yille tele yille digame ke no kutana, a na yille tele yille, a na ko tanda do kuɲogone o. كذلك نصرف الآيات. On awrene manne wona digamu ku kongi moxoni mbakka me wure kundu wa haqilanten da. Parce que haqilante, an ga na digamen kongo da ŋa moxo bane, xumbelen xusi yille digame ke xa ɲilla kongo da ŋa moxo tanay. Silla ga ma famu xumbene fala ɲille yille ne, a ɲilla kongo da moxo tanay. A ga na dalle ko da yogo ma ga tanda ŋa, nti ke ŋa ni serga be ɲa ŋa na kongo majlis ke yere fini ɲogoni. Ande mu ga ay ke dalle ke mu ka ŋa mene xifa ga famu sasa. Ma ke ya fe. Mana ni ken dabarni. Tasrif. Digame yogo ya, an xaranmu ga na kunŋanda ŋa, a ga girti falsafa mbanŋe ɲa, philosophie mbanŋe ɲa na kunŋanda, an ken xa nta philosophie to, anta famu. Kota yogo an da ɲi digame ke kunŋanda ŋa, na girta nda ŋa aqida nkara ŋa na kunŋanda ŋa, peut-être a ma famu, parce que an ba summa la to aqida. Xa kota yogo, a na famu, a na xo girta nda fiqan kara ŋa na digame ke kunŋanda, na ta, nda digame ke famu sasa. Parce que a ga girta nda ti kara be, a ŋa ken karatu. Mumarasa lamane yamma xa ken kara. Ke an cigi bire su, nga soninko tradition lada nin ko ŋa xadanga. Parce que digame yogo yogo na arabi man ko ŋanda Allah nta famunu. Xo ga na girta nda ŋa ta soninkan kille kayta. A na famu. A na xusa famu. Idan xara famu limada. Ke sora nga ti nan danga, a me nta kitabu ku kutu noxo ŋa, parce que a ken noxo sora ya, a ya ga yille Qur'an ke na ɲilla su na su kafu me. Xa hataje, pour a yille kan na kum ko gana kun ko ken ko nganda seren curanta, a digamu kubene, Suratul Fatiha ga digamu kubeni ko seren curanta, na famu tamakkun ta suma xa ya, Allah ga famunu, a ga yille Qur'an nga mo xombe. Wala la, lianna parce que a wure ɲangana, xotti bane Suratul Al-Fatiha noxo ŋa, ando xotti bane kende ga yille Qur'an noxo ŋa, a ga da fofo su ko, an na sumugu. An ga na ɲi duguta na Suratul Fatiha, ken bire an da Allah duguta Qur'an. Ken bire an da Allah duguta Qur'an. Parce que rububiyya ke be nga ko xadama. Ke rububiyya, an ga na wutu geli, geli, geli Suratul Baqara. An da gari ma suratul, an ga na rububiyya ndigamu ŋa, ŋuda ngari su bagandi baka Qur'an ke noxo ŋa. Fo be ga to xanda fo lo manu. A kane a ti nana, "إياك نعبد وإياك نستعين." Ken na manne? Ha? Uluhiyya pati ke ŋa ba. Ken pati bati tunka ku ŋa ba. Kamene gan kaxu, a do bati tunka ku nta ba. Ana famu? Kamene gan kaxu, ken ŋa har kafirin ku i bene xiranten ŋa ti. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن إيه؟ الله. إذن الربوبية، tuwano ne kenya ko nanti gajange madam ɲana nabi jimundo, kafirin ni naxa ŋa do Allah, kamana gan kaxu ŋa. Aya foni, awa fini kuy ma fofe, sere do sere madam gajange tukun. إياك نعبد, o na n baane ya batta, وإياك نستعين, o na demande muru na n baane ya, gajange lindo ku a batte. Gajange lindo ke ya de, surtout ku be ni filli be ga ko ŋere wacca. An na famu, listi'ana, an ga na kori, an ga wunu ke be, gajange ke surindo ke a batte. Yogo ye يعبد الله, Allah batta, ويستعين بغير الله. A na ga demande muru Allah tana. Gaja, o kudu Afrique gajange mpo gabe wodo soro tara. Ma ho, hakumba. Ibada ɲan, batiye ɲan ba. La, wallahi, o soro ku raga i ga, i batanu ɲan. O soro ku batanu ɲan. الاعتراف بالجميل جميل. O soro ku batanu ɲan. Yo, i xalasinto xa na batiye ŋa mene. Nga ti xalasinto ɲana wuro na do, i sabat da do sariya xalase, na do i sabatinto ɲana batiye ŋa. Ana famu. Lakin mushkila na manne. Mushkila ni يستعينون بغير الله. يستعينون بغير الله. An ga na tanga kimba kira kun kamma. Nanti tora ga nan kita maxa wu Allah tana, maxa sertana xiri. Maxa daga wa Allah bana xirita. Tuge tallay, demande muru Allah maxa. Kebe an ga xille aranta fo, an ga na kenne bartandi na gaja. A wali kebe ga sakka xabure kan to maxa. Anto maxa Amadan Tijani giro, maxa kati giro, maxa kati. Wa harangana an ga na sibin. A ite o har fare ɲimme o maxa ti bijahi nabi. O maxa ken xako. Annabi horoma, ite o maxa ken xako. C'est ça. Limaza, gajangi ke sundo ke a batten. Mamadou Yime Birema ga kalla, amal la xiriti ken. Sahibe ni ku 101500. A di ya toxo ɲiɲen kamma. Sahibe bane ma da malla xili nan ta Allah, o dan xirita annabi horoma. Parce que horoma no fo ya haqqe ɲan. Adu, mushkila na manne. Nge ga mulla xana ulumu ni ɲaxara. Noxon xore na xada nga ulumu ni ɲaxara nge dinanta, awa, nan daga raw riwaya ni ku xara nge noxon nga. Noxon xore nga xada nga nay do mana be, mustalahu nin tuwa kun ciru ɲan. Parce que ina do horoma, sergebe do horoma ngure. Horoma na haqqe ɲa. Horoma na haqqe ɲa. Haqqe gumme ɲa fo. Muslime ngoroma, an na kita talla batiye ɲa. Horoma suga muslime an na kita talla batiye. Wala la? Soninko kunga, nan nta foko soninken cuda. Bon, ndiga me ke tengina xaya, xana ndiga muku, xana tanga siri, parce que waxati ɲogo ndiga muku famu nden xoto ɲa. Parce que hata jini, simme ɲa, simme xa ta to kuma. Montoro ɲa ragilente nga ɲin kolla nga bada ta, wala fajiri nga da ta nga lelle, nga da ta kiye, nga da ta bo. يعني كيف الإنسان كيف يتفكر في هذه الحالة؟ ما يتفكر. لأن ɲa xinga mushkila be go, ndesi modo, o gajangen poga be Soninkara. O mo me mugwa, o do soro mo me mugwa. Nto me mugwa. Parce que o na xotte ya ko, o suna gaja do xotte ke batte me, a na ɲi ban, ayo ko ta fulle ke do Soninke ke do Bambara ke ta, yilli funcungi maxa ke ga ti, yo, wa, o na, awa, futo ɲa sorono ke ti, o na cere ɲa sorono ke ti, o na lacciri ɲa sorono ke ti, o na basi ɲan wa. Bambaranto, o na basi. O na basi ɲa soro na ma xammu kana ɲa ga tin, xama ga ja xasu fay se fane. Futo wo, laciri wo, cere wo, basi wo, ke sunu bane. Ke sunu bane ya xama ga ja. Ndes ma ken ga ja ngi gabe, gabe, gabe ŋo Soninkara. Parce que amma wara ngana ni bid'an ce fen ko ŋo Soninkara. Fo an na méfier. Parce que Soninkan xanne noxo bida, a dan ke nga sefene kebe kamma nga tini bida inta bana. I ke ɲa ɲaŋano walla me. Xay gajaŋa do digame battenga, bane suru famu moxo way. Ken na muskila ɲa. Digame kebe xa gajaŋa da batte, xar wara beranga fina xana explique ono do manne. Sarana bati kira xibari misale no kundu. Sarana bati kira xibari no kundu ɲa. Manne li ma soronga ko ŋo nanti, awa, nanti soro ɲogoni ko i di sara batiye nakriya. D'un côté i di tonŋu ɲa ko. Mais d'un côté tonŋun ti maxa. Matuma ndi ami ke fama. Mais pourquoi o kati ken débat ɲa mana kam moxo Soninkara noxo ni? Ken maxa ɲa gajaŋe xafu ŋo maxa o debu noxo ŋa. A na famu, nke ni ma batta, ni paba batta, Soninkan xanne ŋa. Sariya ŋa, nti ma batta, nti paba batta. Batiye ɲaana labane ya da. Muskila kini manne yere wacca, batiye ke xote. Mat ma xada digame ke mu. Batiye ke xote. Sere be ni fina ga sarana, i ga da batiyen to xollo saranon kamma. Muskila ke gir ke ɲa. Bon, ku kawandano be ni gari nan to sarana batta, wona labane ya batta. Soron ma dunge famunu. Ma ke affaire. Bon, i ti de sarana, sara batiyen na kariya, go xatanto ɲani, awa, ila akhirih. Mais pourtant, bane su tirindi muradi ŋa ta, na ɲini su ndigam bane. I su ndigam bane. Mpaba ga ni ɲamare foy na dabari, ken wajibi ɲama ke feto wajibi. Ma ga ni ɲamare foy, ma ga ni kaba foy, baba ga ni kaba foy tinna wara. Ken wajibi ɲa na wara, ma wajibi fe na wara. Ken tere su to duna nga tana na dawa na bana la katalla ya, anga raga ke na kar. Keme digame galle anne nen kamma la ke na kar. Ta'atul walidain, birrul walidain, Allah kumba ko ma Allah dina ken xonga. Kula tabakkaro. Arabun xanne i kundi bogume i kunna ti ta'a, i kunta tina ibadatul walidain. Xay ke mu ko Arabun ŋa. Ibadatul walidain. Non. Parce que kun ŋa ibada xote ke i di kello Allah bane ya maxa. Ta'a, ado bir, ado ihsan, i da kun kini sarana. Soninkan xanne o kuda, ibada, wara fasar manne. Batiye. Ta'a, wara fasar manne. Ki halle muskila ke. Muskila, xa kun golle ne manne wacca, ayyuhal ulama, xa tuwano. Xa ro nun ne manne wacca. Xana soninkon dema, gajaŋu xa fusuni yogoni ye, gani komi soninken do fullen do bambaran do wolfo, nga gaja do yilli funcun batte nga do fibe, xana soninkon dema, gajaŋu xa funu yogoni na i sharha nan tuno gajalla xefe, o sunu digam bane. O sunu digam bane. Matuma xadi ndigame ke fam. Parce que ken gajaŋe men feydan ke. Nke gana tanke da waccaran tanke na sara batiye ɲana karni. Nan to xombono de xafuta. An ga kongo kebe da raga kebe ɲani ma da ngalla tambe ɲana. Ara aga kebe ɲani fa ba da anke lan tambe ɲana da. Bo an ga kongo da nga xani me tu xana ta kinga kebe de berna anke lan tambe de ber. Bo an ga tani me sondo men no ko ngan dungen tente kendi kame. Ma kembe. Yo, yelli tuwana ga be gana daga kenya faamu, est-ce que tuwana yimme an ken kaman? Sere be gana daga kenya faamu nanti, baba gana fofo ko laytina ay, ma gana fofo ko laytina ay. Kenya na sunna ma kenya na tawhid, yelli sere be gana simma kunu ya kunda ken kaman da fofo faamu Allah ke dina ba. Ha? Ken ba fofo faamu Allah ke dina. Har bana, har paqiya ma faamu Allah ke dina no gonde. Ha? Allah tabaraka wa taala ma sere su xibaren xotondi na kafi yimme xibaren ŋa saranu ndangiyen bal. Xaranmoxe xibare fe, o faga da adamaren mu ɲaxo, o di sujudinde xaranmoxen nda. Mais Allah ke ngari kebe kaf du yimme, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Saranu pili dingira gabe ani yawtani kaf du. Bon, idan kembire simma, awa, muskila be go noxu ŋa, muskilat ni ŋo noxu istilahiya. Matum xadim pap. Istilahiya. Istilahiya wure na manne, finin xirindi moxoni, tuwano, waxati gebe i do soronte me famuna kamma. Gajanŋen na ɲa gajanŋe xafu. Ke gajanŋe xafuntiniya, tuwana ke, a ya fotini. Parce que xaranbali serente ken tirindini nanti ken na digamu, qabila ni bogu bogu me. An ken be gana tuwana ŋa, a ɲan xawanna. Bida, soninkon xanne a wure ni none ɲa. Saxar fam. None. Xay nonen tu. Xiliye. Yela xadu ma fam. Parce que nonen xa soninkan xanne ŋa wuru filli ya. None i gana ti kati nono mbure ɲan katiya. Nonen xa fotana. Soninkan xanne. Mana xiliye. I gana xiliye, i gana to ku xabilan bida ɲan ke. A wure ni xabilan da xiliye ya xili. Xo i na ti o kunte ke i gana, walla o kunte ke debarini, o ku bida ɲan ke. Xo a wure ni xoso. Xoso. Ma xose. Yo, xose. Ke a se, parce que xoso ke ni sobe. Xose. O xabilan xose ɲan ke. Yo. Ha? Sonu, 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 sonu. Gambia ke ɲan. Ke Gambia ke dalla, a ga dalla ga jaga ko ngure ke dal. Est-ce que kumbe ni ga ira xana soninke sire ko xara tin Gambia ke soninke. Xanta tin Gajaga kan soninke yani. Ha, sino tamro fo ke da xagin karanga. Xar fo nem soninke ke dal. Ala kulli hal. Idan soninkan xanne bida a wuren ke. Xose. O ku bida ɲan ke. Matuma xadi ndigame ke fam. Xar ke fam, xama ke raga batara lagande de. Parce que kota yogo an ken para kada segene mimbari ke kamma yero wacca. An ga xutuba ke mu ma deberni bidan kamma. Ke be kan tarin kana. A ken pay simmana, an pay sefene do i xabila ke gara xiliye be xiliya nanti kunta kurminte ɲigana. Ma xana xindi ga me gayya. Xana gayya ba. Xama xana ko kede. Su'u tafahum. Me famu mbalaxu diga men kamma. A ɲaxi nga ya garawunte ɲa. An ken tuwana ga maxa simma tanke ngir famu banta sul famu. C'est une très grave erreur. Ken erreur xoro, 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 xoro ɲa. Donc, bida, an xawa wona a fasariya keta soni, xa tuwano xa fasariya. Xa da bida ke xotten toxo, soninkan xannen noxo. I kum maxa wureni xiliye be o ga da xiliya. Bida ngara munte ɲani. An na gajaŋa ɲarti. Parce que an ke nga do fobe, a do i ku nga do fobe, i mbana ba. I nta ba. I nta ba. Cheikh, xale ke rona noxondi ya. An ta rona noxo. Abadan, abadan, abadan. Kiyani bire nu nga ta xar ke, ngir question poser, nga ta xane xindi ga me ke yaba. Xama xana an ta rona noxo nga. An ta rona noxo nga abadan. Parce que o bange soro ku ɲangana xilu yogo ni xilini, Allah yimme yi mulla. Attention, ha. Yimme ɲangana xilu yogo ni xilini, nan to ku xabila wonte kede ber, ngana fay tela, ngana fay ran ni fo siri. Parce que anta xilu ku xabila ni cutu. Fo haramun tongi ya, mushrikina, mushrika ku ni ya, fontana ya, ila akhirih. Xa, maxa ken digame ne wondi kunda, ane ye fe kundu. Matu maxa di ndigame ke fam. Maxa na wondi kundu. Il faut que soninko ku gatini kebe da bida ina ko a namugu manne na nafa yele shirku ɲagani, yogoni na shirku ɲa. Yele bida ɲagani, yogoni na bida ɲa. Yele fo sire ɲagani, a ga jama ɲa tangana, yele fotana be gani. O ku ga ɲi lemina xunga. Fo tenenge mogo xorti tenenge ngari. Matu mani ba. Amad Fumede. Mane. Tenengol ya. Sogoyen tay. Voilà. Matu mani ba. Wo yo. Aka aga aqida be kamma kuma iti o kuba nge iti ay sere sorongana tenen cogo sine su kinu, kinu, kinu ɲalla gandindi fange. Ana famu. Wa ala kulli hal. Kunna mu'alajatu ni tana wogi da ban. Xarangu tana nu kun wogi xaranga. Est-ce que sariyangu be ngana bida an kwando kunya ba? Sariyangu men keno do bati moxo kurumba di. Anta bati moxo kurumba. Kinci gam bati moxo nanta haramun te. Anta ke digame kon ke labante. An gana sigi mimbari ke kamma ngana tu muslimon da. Nanta Allah farenti bati moxo kurumba tunu sere ɲa sankundi. Matuma xadim pam. Kinci gam bati moxo, bati moxo be ga ma giri fare nga ma gira say beninga. Ana sere ɲa sankundi, sankun xana sere ndeni jahannaba yi. Kon kati kitene soni go kuno waga tare sigan kane fo lakke nan tangar kebe ku gare. Matuma xadim pam. Digamen car hande ne kille ɲa defondini dawa mu maxa. Matma, xadin digame ke famu, barakallahu fikum. Ha? Digamen carhande, a na kille ɲa dafondini dawa gumen. Xando wori digam binne, a na gajanŋe ɲa gabondini ken xante tongu kinanga karam. Idan, ke sora kundu nda simma, nda fonne ko ŋa kamma,